En este video te mostraré cuál es el sonido que emiten algunas criaturas de Trevor Henderson. Los sonidos que escucharás a continuación podrían resultarte perturbadores si los llegas a escuchar en la vida real. Hoy aquí te presento voces y sonidos de las criaturas de Trevor Henderson. Hungry Man se trata de un monstruo humanoide de apariencia deforme y repulsiva. Su cabeza tiene una figura muy extraña, lo cual, acompañado de su deforme dentadura, le da un aspecto bastante inquietante. El siguiente sonido es lo que se registró en una de sus apariciones. La mala conexión es un fenómeno poco usual que se manifiesta en forma de lo que se describe como una interferencia o una mala conexión de internet. Este fenómeno entra a los dispositivos móviles mientras se encuentran realizando llamadas o videollamadas. Posteriormente se reproducirá un sonido ensordecedor y aterrador. Nuevo tipo, también conocido como New Type, es una criatura de apariencia curiosa, ya que siempre se le verá cubriendo su verdadero rostro con una tela blanca. Su sonido habla por sí solo. La torre de luz en movimiento es una criatura de la cual apenas se conoce muy poco. Solo se sabe que adopta la forma de grandes estructuras para pasar desapercibida. A veces esto le resulta mal, ya que está en constante movimiento y a veces también emite sonidos como el que te mostraré a continuación. Suscríbete y dale me gusta para más y mejores videos próximamente. Les mando saludos a los siguientes suscriptores que son muy queridos en el canal. Brian Moreno, a quien por cierto agradezco sus comentarios. Princesa Unicornio, quien está presente en todos los videos. Ian Pro Gamer 800 Emanuel, a quien también agradezco todos sus comentarios. Giovanni Barrera y para Ajolote MC. Y gracias también a todos los que comentan. Nos vemos en el próximo video.